révélation de Jubal. Homme des jours tardifs en germe dans le temps, sous l'amoncellement des siècles, dont l'écume vous rongera plus tard aux froideurs de la brume, vont s'évanouir les peuples haletants. Ô vous qui trouverez ceci, race future, homme des jours lointains, mais promis aux tortures anciennes. Ô mortels, ô martyrs comme nous, du mal de vivre accru par l'amas des années. Vous tous qui, là aussi de plier les genoux, traînerez au hasard vos lentes destinées, et non plus rayonnant de notre jeune orgueil. Quand, selon l'avenir qui roule dans mon œil, s'effacera pour vous dans le confus mirage du passé radieux, fils d'Adam, fils du mal. Écoutez, car voici, dans le premier naufrage du monde, ce que seul j'aurais su, moi, Jubal. Jubal, le dernier de ceux qui par les villes, fiers et tristes, en proie aux rires envieux, sur l'harpe chantait la valeur des aïeux, qui dans l'abjection des multitudes viles, comme un fleuve sonore épanchant leur mépris, se renvoyait l'écho des hymnes des abris. Moi, maudit avec eux par la foule en ce monde, et pour avoir vécu dans l'autre plus maudit, comme vous, héritiers d'une race féconde, espoir du vaisseau lâche à nous tous interdit. Moi, le dernier chanteur, moi, le dernier prophète des premiers temps, qui veut mourir là, sur le fait de l'Ararat, seul pic oublié par les eaux. À vous, hommes des jours qui sont encore en rêve, par-delà les fumiers où pourriront mes os, je parle. Écoutez-moi, race d'Adam et d'Ève. D'Adam et d'Ève. Ici, sur ce roc noir, j'ai vu le dernier flux, la dernière rafale, offrant ensemble à Dieu leur clameur triomphale, étouffé dans les tours d'un rapide entonnoir, le dernier des vivants qui fuyait le déluge. Mais je ne cherchais pas sur ce cap un refuge contre l'irrévocable arrêt du Créateur. Non, je n'étais venu si haut, je le proclame, que pour mieux admirer, tranquille spectateur, la rage débordante et sans fin de la lame, vers les œuvres de l'homme et l'éclat des cités, plus larges s'étalant sur leurs iniquités. Tout embrasser, tout voir, telle était mon envie, avant de prévenir mon destin d'un seul coup.
Dans son inepte essor, je connaissais la vie. J'en avais écarté mes yeux lourds de dégoût. Lourd de dégoût, mes yeux promenaient sur la terre, le terne désespoir du cercle parcouru. Les hôtes de mon cœur avaient tous disparu, desséchés sur le seuil au souffle délétère, qui corrompait partout les esprits hasardeux. Dans ces temples bondit le mal était hideux. Il restait la grandeur d'attendre sans prière. Donc, sitôt que l'azur, le jour étant venu, comme un œil refermant son immense paupière, se voilà d'un rideau jusqu'à nous inconnu. Sitôt que celui-là qui nous créa sans pacte rompit les réservoirs des sombres cataractes, comprenant qu'il voulait noyer tout l'univers, j'ai gravi devant l'eau la montagne sublime, et victime en extase, et jusqu'au bout pervers, je regardais rentrer les choses dans l'abîme. Dans l'abîme à la fin, pêle-mêle et bien mort, gisait la main impure des races primitives. Les torrents épuisés des vengeances hâtives s'apaisaient, n'ayant plus de récifs ni de bord. Je ne voyais plus rien de mon observatoire, rien que la vaste mer et sa funèbre gloire, où les courts traits de feu aussitôt s'éteignaient. Je ne percevais plus ni murs, ni tours, ni dômes, ni temples de porphyre et de marbre, où régnaient les idoles, soutien des tragiques royaumes. Sur les monts, les géants qui s'appelaient entre eux, nulle part n'agitaient dehors leurs crins affreux. Aux lueurs de la foudre, effrayants, dans les nuits, ils ne souffletaient plus leur rage avec leurs bras. Aucun râle coupait sur leurs mamelles nues des grondets. Et ils flottaient insensibles. Là-bas. Insensible, là-bas, dans les varechs énormes, avec les éléphants pareils à des îlots, avec les monstrueux reptiles sur les flots, et ils surnageaient rodis, confondus et difformes. Et les fils de la femme, innombrables jadis, à l'image de Dieu rêvé au paradis, au milieu de la bave et des débris du monde, entrechoquant sans bruit tous leurs cadavres mous. Parmi tous ces rebuts était le plus immonde. Il tournoyait au gré d'impétueux remous. Ces rois, ces prêtres fiers, maintenant forme vaine, et le prodigieux gonflement de leurs veines était terrible à voir aux clartés de l'éclair.
rien n'y subsistait. Nul sanglot, nul blasphème. Soudain, le vent se tut. Sur l'océan, dans l'air, un lugubre silence emplit la voûte blême. La voûte blâme et fixe en son opacité, irradiant vers moi comme vers une cible, m'étreignit tout entier d'une horreur indicible. Oh, qu'était le fracas et la férocité des vagues à l'assaut des remparts tutélaires, et la continuelle averse et les colères de la foudre et les cris des faibles ou des forts, devant l'épouvantable effroi de ce silence où planait l'écœurante exhalaison des morts. La honte dans mon crâne entra comme une lance, de ne sentir ici que pour moi seul clément l'universel niveau du fatal élément. Toute la vision des 40 journées m'ébranla comme eût fait un vertige odieux. Le ciel de plomb, mon âme et les eaux déchaînées tournèrent sur ma tête, et je fermai les yeux. Fermant les yeux, j'allais dans la nappe livide, m'élancer vers le sort qui seul me refusait, quand j'entendis quelqu'un qui de très haut disait: jusqu'au plafond du ciel, la mer remplit le vide. Ce qui fut l'homme est à jamais enseveli. Et maintenant, Seigneur, ton ordre est accompli. Et je vis un grand trou d'azur, large prunelle, ouverte sur la nuit où la voix se perdait. Et par cette embrasure où s'appuyait son aile, un ange qui passait la tête et regardait, et sa main sur les eaux étendit une palme. Alors, au même instant, vers ce messager calme, derrière moi courut avec son sifflement un triple éclat de rire, effroyable dans l'ombre, plein de haine et de joie, et tel qu'horriblement s'ouvrirent les yeux blancs de tous les morts sans nombre. Sans nombre, tous les morts, sur la mer accoudés, les cheveux hérissés de terreur, écoutèrent. Les rideaux de l'ennemi près de moi s'écartèrent, et je vis le front pâle et les yeux corrodés par l'infinie angoisse et l'incurable haine, un être qui dressait sa taille surhumaine. Debout, sur le sommet du monde, au plus profond du brouillard, il fouilla d'un regard dur et rouge. Et, sinistre, il cria sous le ciel bas et rond: « Ah,
Tout est donc fini, mon maître. Et rien ne bouge. Et rien ne revivra, puisque Dieu se répand. Le conseil était bon de l'antique serpent, et je triomphe enfin sur les muets désastres de ta création et sur sa vanité. Je relève la face et je rapporte aux astres mon foudroiement plus beau que ta stupidité. Par ton stupide essai, ma défaite est vengée, puisqu'il s'anéantit le travail des 6 jours. Avec ses dieux, avec ses palais, ses amours, puisque la race humaine est maintenant plongée sous ta propre fureur, sans possibles abris. Moi, debout, je contemple, et consolé, je ris. Tu te répands, et moi, je ris. Et l'ombre noire, où je pousse du pied tes splendeurs d'un moment, retentira toujours sous ton ciel dérisoire, du formidable éclat de mon ricanement. L'ange avait écouté dans les plis du nuage. Une pitié candide altéra son visage. Mais au loin, de son doigt d'où jaillit un rayon, lui désignant un point comme une tour en marche. « Regarde, lui dit-il, et vois l'horizon. L'avenir reconquis s'avancer dans cette arche. » Vers cette arche, Satan rugit, et dans sa voix, tout un tonnerre alors de hautaines pensées, de défis impuissants, de rancune amassée, s'échappa de son sein prophétique à la fois. Puisque tu te repens aussi de ta justice, et qu'un monde nouveau, pour qu'il croisse et grandisse, émerge. Arsenal plein des formes du péché, puisque tu redeviens destructeur de ton œuvre, sur ton œuvre déjà l'artisan repenché, et qu'un plus vaste sein, promis à la couleuvre, du mal indestructible, est dans ce creux berceau, puisque tu vas renaître avec le vermisseau que l'aïeul a marqué par sa première tâche. C'est bien. Je recommence un combat sans merci, et mon ardeur redouble et partout se rattache, puisque tout va revivre et blasphémer ici. Ici, tout va revivre et blasphémer encore. Moi, l'esprit brillant, l'archange inassouvi,
qui ne puis ni ne veut aimer, je suis ravi, maître, par l'avenir de la nouvelle aurore. Bien autrement vengé, je retourne à l'enfer. Le mal industrieux par la flamme et le fer, par l'envie et par l'or et par l'amour qui brûle. Dans un bourbier plus grand demain rejettera tous les peuples éclos de cette œuf ridicule. Une heure maudit toujours sur eux tous pèsera. Leur instinct, c'est la vie sous le meurtre. Et toi-même, tu vas refaire aux cieux flamboyer l'anathème sur l'importun concert de leur corruption. C'est une impureté, mon maître, qu'un nom d'homme et le nouvel arrêt des malédictions s'allumera bientôt sur Gomorrhe et Sodome. Dans Sodome et Gomorrhe en flammes, après Babel, j'entends vociférer sous le courroux céleste. Et le viol, la folie, et la guerre, et la peste attesteront partout le frère aîné d'Abel, toujours jeune et toujours puni par Dieu qui passe. Le sol va reverdir et parfumer l'espace de ses vertes senteurs comme au premier matin. Le sol va refleurir sous tes brillants fluides, ô soleil, mais aussi, pour mon but clandestin, l'homme au sang se dévorait de passions sordides, par-dessus les désirs de l'Ararat vermeil, terrant vers l'odeur des charniers, ô soleil, et tous les fils d'Abraham, plus nombreux dans le crime, plus aveuglés au cours de chaque âge sanglant, vers mon avide empire, en un plus sûr abîme, engloutis, vomiront leurs âmes en hurlant. Les hommes en hurlant, dans mes fosses cachées, sauf quelques-uns, au père éperdu sous l'affront, d'heure en heure, de siècle en siècle, tomberont, par file, par troupeau, par grappe, par brachet. Alors, là, à la fin de brandir nuit et jour, sur eux et sur l'idole adorée à son tour, épouvantail vieilli, l'effroi nu de ton glaive, tu voudras, sous l'aspect de l'un d'eux incarné, leur révéler toi-même une part de ton rêve. Mais, contre le passant divin plus acharné, ton peuple raillera le poteau du calvaire, et le doux rédempteur, pleurant sa larme amère, mourra désespéré sur sa croix, ayant fait que rendre désormais les hommes plus coupables. Le mal ira toujours sur la terre, en effet, aiguisant d'autant plus ses griffes innombrables.
et innombrables, au fond des esprits ou des cœurs. Par mille trous nouveaux, il glissera ses griffes. Et tes propres croyants conduits par leur pontife, plus louches au massacre ou plus fous de terreur, se tordront plus courbés sous le fait de leurs armes. Pour en finir avec les hommes et les femmes dont le gémissement s'allonge sous tes lois, peut-être un jour, après des millions d'années, tu diras que la nuit se fasse. Et cette fois, dans la flamme ou dans l'eau, pour jamais condamner. Les générations périront sans appel. Mais le chemin, ô maître, étordu de ton ciel, peu d'élus près de toi siégeront sur leur âme, tandis que mes états seront pleins jusqu'au bord. Et l'éternel sanglot des enfers et des limbes, montant vers toi, sera ton éternel remords. Son éternel remords. À ce jaloux augure, l'ange a-t-il répondu: je ne sais. Dans la nuit, un coup d'aile fouetta les airs avec grand bruit, et dans les flots le vent de l'immense envergure me lança. Pour mourir j'y fis de vains efforts. La mer ici toujours a refoulé mon corps. Toujours mon stylet contre ma chair s'arrête. Abandonné, depuis bien des soleils j'attends, sur les étroits revers de cette sombre arête. Pour vous, comme des jours qui sortiront du temps, ô frères douloureux des époques futures, moi, Jubal, qui savais les sciences obscures, j'ai gravé ces mots-là que j'ai seul entendus sur les 16 parois de ce picor de l'onde. Plus tard, si leurs secrets ne sont alors perdus, si jamais l'un de vous les trouve, qu'il répond.